Diphu Pastorate Ingjirmarli Amei atumpen pater pipon sikedam tang phai kuni ni phai ke thomarni Diphu Mondoli along katalon pon bangso katalon pon amai long Diphu Pastorate Ingjirmarli Amei phi sangpi serdihun tisopi mai ka chepahem phi pon along DPIA chunbangpi si lalchan himi ahin pen mai ke phalam the peklang pon Bangso katalon amai long Diphu Pastorate Chairman Mondoli asar Joram Tiron kachitong dunalong Pastorate Secretary Senior Mondoli Hemari Roswellingti Longri Pastor Reverend Lalan Mawe pen danglok Pastorate Arlo kedo Mondoli Krisi along pen Ingjirmarli atum chitong dunrinti Bangso kero karcho mailong rongsopi Mondoli Ingjirmarli ahin pen Arnam Kirolun Ijir Lun Ponsi Longri Pastor Reverend Lalan Mawe ahin pen Arnamalam Than Parjupon Bangso phi ason ke pathu kachepati sitami paman pondo Kachepati asai kiding hud Longri Pastor Reverend Lalan Mawe ateran lapen KAMF Field Secretary Reverend L Lalthapwa ateran hini chethaksi musical chair blended drum running race water bottle filling pen kedanglok football ke pathu kachepati sitami paman pon Bangso hud ke hayatum anaphan Pastorate Ingjirmarli Amei phi Serdihun tisopi chunbangpi si lalchan himi sika katharpi ana tisopi lapen mirlin teronpi atumpen si nong e pi pajerpon lapen anparda football ke patholong ke haya tumaphan Pastorate Chairman Mondoli asar Joram Teron hin pensi nong e piponlo lapen kerema tumaphan Pastorate Secretary Senior Roswell Ingtie hin pensi nong e pi pajerponlo Bangso phi Pastorate Secretary Junior Mondoli asar ratis rongphar ahin ben kijura hirjume hangponsi ke pathwa jaime pejut pon News report Karbing Long Live